Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет бахызт химион-фармацевтон наукон-ахуырадон кластермӕ. Университет у, ацы программӕйы чи архайы, ахӕм фыццаг классикон уӕлдӕр скъола. Проектӕн разамынд дӕтты Санкт-Петербурджы химион-фармацевтон академи. Ахуырадон, наукон ӕмӕ техникон ресурстӕ баиу кӕныны тыххӕй бадзырд дыууӕ ректоры Огъуаты Алан ӕмӕ Игорь Наркевич бафыстой майы. Абон та ахуыргӕнӕндӕтты разамонджытӕ ӕрдзырдтой фидӕны ӕмгуыстады хицӕн фарстатыл. Огъуаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы кластеры куысты руаджы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты гӕнӕнтӕ фармацевтон къабазы фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Студенттӕ та фидардӕр кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ, цӕудзысты практикӕ Санкт-Петербурджы академийы. Дзубанди цӕуй нӕ университет кластери медӕги, куд ӕй бакосун ахуради медӕги, науки медӕги, нӕ студенттӕ чи райсунцӕ, уомӕй. Ӕма фиццагидӕр мӕн фӕндуй зӕгъун, ӕма студенттӕн дӕр е ӕй устур хуарз гъуддаг, уой туххӕн ӕма сӕ бон уодзӕнӕй практикӕ кӕнун Санкт-Петербурги университети дӕр.